Бастаан туран ааккын-суолгун хантаа дьаһан. Дьяконов Андрей Андреевич диэммин, бэйэм Амма улууһуттан сылдьабын. Сөп. Бастакы ыйытыым маннык. Саха тылын туруга билигин хайдаҕый? Саха тылын туруга билигин наһаа мөлтүү илик диэххэ наада. Ол этэргин бу күһүн опрос барбытыгар туох ылбыттар этэ. Амма эрэ улууһугар баар, өтөн бөһүөлэгэр баар үс оскуолаттан эрэ ылбыттар. Ол аата толору хартыынаны ситэри ылбатахтар диэн этилэр. Сөп. Бэйэбит бэйэбит ааҕарбытынан биһиги саха тылын талбыттара Амма улууһугар 75 бырыһыантан тахса диэн. Саха тылын талаан бастакы кылааска киирбит олордо. Онон наһаа тула олохтуйбут. А так нуучча оскуолалара бааллар, олор аахтахха оннук буолуон сөп. Сөп. Эн нэһилиэккэр, эн улуускар саха тылынан иитиигэ, саха тылын үөрэтиигэ, оскуолаҕа үөрэтиигэ сыһыан хайдах быһылаан? Сыһыан үчүгэй. Барытын айылыыр бар, үлэ барар. Нуучча тыллаах оскуолаларбытыгар эмиэ саха тылын үөрэтэллэр. Только онно кэпсэтии тылын үөрэтэллэр. Онон олох туох буолар. Сөп, махтал. Уонна бүтэһик ыйытыым маннык. Бу саха тылын учуутала тугу гыныан сөбүй? Саха тыла туруктаах буоларын туһугар. Бэйэтин нэһилиэгэр, бэйэтин улууһугар. Бастатан туран эппиттэрэ курдук уһуйаантан хаҕалыахха наада. Онтон хаҕаланнаҕына уже сахалыы саҥарар оҕону ыллаххына эн үлэлииргэ чэпчэки буолар. Уонна төрөппүтү кытары үлэ. Билиҥҥи төрөппүттэрбит эмиэ ити уларыйыы эксперимент кэмигэр улааппыт оҕолор чаас иһин уларыйыытыгар уонна онно охсунуланнар баар кыратык тэйбит да буолуохтарын сөп. Билиҥҥи төрөппүтүн билигин биһиги бэйэбит үөрэнээччилэрбит 2000 таһыллаах, 95 сыһыллаах төрөппүттэр кэллилэр. Төрүөх. Уже эдэримсэйдилэр. Кинилэр сыһыаннара арыыччатын буолар. Уорукка билиэн курдук буолбат. Ыйытылыма хордообуккар улахан махтал. Туох диэтиҥ?